أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ biriŋ kaatoŋ fo koyina. Baakara fuloo bee la, dindiŋ, keebaa, musakafu keema. Ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, arijanna diŋolu la kontoroo. N be a fo la Gambiya diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. N baadiŋ Gambiyankoolu, ali baadimmaa le muruta ali ye naŋ jaŋ bii Mee karoo tili 24, jumaluŋo la, Amerika bankoo kaŋ, Bronx, New York, samandaa talaŋ 11, a tambita miniti 10. N naata puru n niŋ Gambiya diŋolu si kacaa, puru ŋa n na hakkiloo tu baake, aduŋ ka kumoolu fanaŋ lamoyi, niŋ ŋa kumoolu lamoyi, ŋa ke kumoolu kendoolu mutalaa ti aniŋ ka a baara. Bii n na diyaamoo be taa la daamiŋ bii, wo le mu Adama Barrow ye mitiŋo meŋ ke Badibu, a ko a taata a la so-called NPP bureau yele jee. Niŋ i ye a jiibee, wo NPP bureau la yeloo, aniŋ ministersoolu, moolu ye i la dookuu bundaalu soroŋ, i ye i la ofisoolu soroŋ, ka bula a nooma ka taa bureau kalantaŋo yele, bureau meŋ ye a loŋ a maŋ bankoo nafaa, a maŋ banku diŋolu nafaa, fo moo kuŋ kiliŋ niŋ a la interestoo, ka bankoo la dookuu bundaalu soroŋ, dookuulaalu ye i la dookuwolu bula, ka bula a nooma ka taa Badibu, ko i ka taa bureau le yele jee. Bureau yeloo maŋ balaŋ, bari n bee ŋa Barrow moyi le, a ye diyaamu siifaalu mennu ke Badibu. N be meŋ fo la Adama Barrow ye doroŋ, feere wo feere niŋ a jawuyaata, i ye wo le ŋaniya ɲiŋ bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye a murundi, a ye a donko i kuŋ kaŋ. Allahumma rabbana amin. Bari fitinoo, a be siinoo la, Ala ye hadamadiŋo danka meŋ ye fitinoo wulindi. Waraŋ i la diyaamoo ye meŋ ke Badibu, i si bula noo Ala la danka joŋolu kono le, bari Ala ko a ye moo danka meŋ ye fitinoo wulindi siinoo la. Aduŋ Barrow ye mitiŋo meŋ ke Badibu, waraŋ i fanaŋ be moolu le kono mennu be fitinoo wulindi kaŋ bankoo kaŋ. Waraŋ i si tara noo Ala la danka moolu kono le, Ala ka moolu mennu danka, moolu mennu ye a loŋ ko i be pareeriŋ ka fitinoo wulindi misilimoolu teema. Wo le ye a ke Gambiya diŋolu, ali ye ali hakkiloo tu baake. Ali si ali hakkiloo tu Adama Barrow to baake. I ye a loŋ niŋ hadamadiŋo selfishta, greedyta, hani wo a ka daa meŋ mara, a ka feŋ meŋ mara, hani a be tiɲaa la, niŋ a ye a tara ate la nafaa be jee, tiɲaa koolaa ate buka keyaa tiɲaaroo la de. Ate la nafaa, wo le ka kummaayaa ate ɲaa koto. Moo bee ye a loŋ ɲaatonkoo niŋ i be bankoo kaŋ, i ɲanta diyaamu la meŋ na, wo le mu ka bankoo diŋolu joki ɲoo la. Yaya Jammeh sanji 22 a be maraloo la ɲiŋ bankoo kaŋ. N ne mu naa moyi a la mitiŋ dulaa kiliŋ to, a ka loo, a ka a la supportersolu kumandi ka a fo i ye ko, niŋ moolu ye ali neŋ, ali niŋ i ye kele. Nte le mu mansakundaa ti, n be ali kooma le. Silaŋ a koyita Gambiya bee ma le ko, yaari hani ɲinnu mennu ka baanendiroolu ke, Barrow le be i kooma. Bari ŋa i la dindiŋo je le meŋ ye a loŋ a maŋ a bulu baa niŋ a maraa faŋo loŋ. A ka loo le ka Mandinkoolu bee baa neŋ, ka Mandinkoolu neŋ. Ate duŋ mu Mandinka diŋo le ti, including a faŋo la wuluulaalu. Baa niŋ i ye Mandinkoolu bee neŋ, ite duŋ mu Mandinkoo ti, i faa Mandinka, i baa Mandinka. Waraŋ hani i la wuluulaalu, i ye i neŋ ne. Bari ŋa a je le wolu bota diaspora, i taata Gambia. Adama Barrow ye i welcome le, ka i buloolu jubulu ka a fo i ye, ali abaraka, ali ka baamaalu mennu ke, ali la dookuwo beteyaata baake. Fo ka motoolu dii i la, i niŋ a be yaayi la bankoo kaŋ. Comme ça, ka i celebrate, i ka baamaalu mennu ke. Wo le ye a ke, ɲaatonkoo be ali bulu, ali maŋ a loŋ, a si fitinoo dundi noo ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A maŋ silaŋ Ala ɲaa, a daa ka meŋ fo a suufoolu buka a baara. A ye a miira fanaŋ ate le kewuyaata Gambia bee ti. N be naa a la audiolu play la, ali si i lamoyi Adama Barrow la. Ka a je ko, waatoo siita le Gambia diŋolu ye kafu ɲoo ma ŋa bankoo taa Barrow bulu. Janniŋ Barrow be bankoo diŋolu dammaa fitinandi la. M be meŋ fo la NPP la supportersolu, ali si ali hakkiloo tu baake. Adama Barrow, a diŋ kiliŋ maŋ tara Gambia, feŋ feŋ niŋ a keebaayaata, a siita fintoo la ka taa banta la, a ye a bee fintindi le, i be karaŋ kaŋ Amerika jaŋ. A ka fitinoo meŋ cuku cuku, niŋ a keta Adama Barrow diŋ telu maŋ tooroo soto la jee de. Atelu, a be diyaamu kaŋ atelu melu ye, atelu diŋolu be mantooroo soto la jee. Niŋ moo selfish ta, greedy ta, a maŋ keeyaa ite la dimbaalu la, wara i faŋo ye keeyaa i la dimbaalu la. Bari ite le ye i wuluu, ite le ye i soroga, ite le ye i balundi, i ye bataa meŋ ke i diŋolu kunna, moo kana a ke, a kana ke doo jooraŋo ti. Ali ŋa hakkiloo tu baake. Ɲiŋ bankoo, m bee le denta a la. Moo be right soto le, i ye patiyo support, i lafita meŋ support la. Bari niŋ president ka loo, a ka a la supportersolu kumandi, a ka a fo i ye ko, niŋ moolu ye ali neŋ, ali i kelendi, nte president le be ali kooma. Ali ŋa ali lamoyi Barrow faŋo la, tokoroo a ka diyaa woloo faŋo le daa kono. Ali i lamoyi Adama Barrow la, a be meŋ fo kaŋ. Waa Gambia gis ko. Ñuy gis liggéey yooyu, gis président. Lii seen soxla ak aajo bi ñu mën di ñu def. Su ko defee li ñu bëgg a def itam ñu def ko. Loolu bokk na ci benn tànk yi ma ci tax a jóg. Ñaareelu jéego bi. Dañu samp ay lopitaan yu amul morom ci réew mi fii. Lopitaan yooyu laa jóg pour ubbi leen. Lopitaan yi juróom lañu. Am na bu ma def Kumanna. Ma def benn Jibara. Ma def benn Central Badibu. Ma def benn Kiyeng. Bon, ëllëg dinañ ubbi benn bu Bokadu ci sama jaw. Ɲiŋ mu lopitaani luulu le ti. Lii juróomi lopitaan. Kabiriŋ Gambia loota, Gambia wuluuta niŋ bii tee. Bi Gambia sosoo ba saa si Yàlla si tey. A taa tubaaboolu yaa. Commencé ko ci jamono tubaab bi. Ka naa President Jawara. Ba président Jawara. Ka naa President Jammeh. Ba président Jammeh. Ɲiŋ dookuu siifaa noonu maŋ soto. Façon liggéey yi ku nekk ku ne soto ak réewu Gambia. Koto m be kuu le ke kaŋ, maa jolle. Loolu lu fi mos a am la. Moolu minnu be buka leader siboolu loŋ nuŋ. Mu ne lii ay xale gént la woon, kenn mosu ko woon a def. Moo be kuu doo ke kaŋ, maa miira nuŋ wo ke noo. Ok, ŋa a je jaŋ, a ko a ye lopitaani luulu le loo. Bari lopitaanoolu faŋo loota saatee meŋ to, ate faŋo moo, a maŋ saatee doolu loŋ. Bari a la kumoo to, a ko ɲiŋ keta nemu naajoolu ti bankoo kaŋ, kaatuŋ dookuu le mu, biriŋ tubaaboolu maŋ a ke noo, Jawara maŋ a ke noo, Yaya Jammeh maŋ a ke noo. Ali bee ye a loŋ Barrow be kumoo meŋ fo kaŋ, wo te tooɲaa ti. Bari moo le mu, nte maŋ a miira, ate niŋ a diyaamuta, kumoo meŋ ye a loŋ ko, moolu ye a loŋ ko, niŋ a ye a fo, moo bee ye a loŋ ko make sense. Aniŋ kumoo meŋ ye a loŋ, niŋ a ye a fo, moolu faŋolu ka a loŋ it doesn't make sense, Barrow maŋ ɲiŋ kuu fuloo bondi ɲoo kono. Bari Jawara la waatoo la, moolu mennu ye Jawara be bankoo taa la, baŋ independent, wo saŋo la ate wuluuta. Ate be muŋ ne loŋ noo la Jawara la kuwo to, bankoo starta ɲaadii le, dookuwo starta ɲaadii le? Biriŋ Jawara ye bankoo taa independent, sanji 7, comme ça ate ye sanji 8 le ke. Wo tumoo Jawara be independent taa la waati meŋ, Gambia be ɲaadii le? Aniŋ biriŋ Jawara ye sanji 8 ke, a ye muŋ dookuu siifaa le ke bankoo kaŋ? I ɲanta taa la, i ye taa moolu ɲininkaa, taa taarikoo karaŋ baŋ. Bari m maŋ i blame. Nte maŋ ite blame because ite keta meŋ ti doroŋ, Gambia keta meŋ ti, buukuu sumunaa la. Bankoo faliŋo keta moolu bulu wo le ti. I ye a je, i be Yaya Jammeh meŋ fo la, Yaya Jammeh ye dookuwo meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Yaya Jammeh la sanji 7, sanji 8, ite be sisoo konkoŋ na meŋ na. Jammeh ye meŋ dookuu Gambia, hani a koota i maŋ a dookuu. Bari i ye a loŋ i daa le warata doroŋ. Feŋ te kuutoo daa foɲo kenseŋ. Gambiyankoolu, ali kuniŋ politikoo kono. Ali kana soŋ ɲiŋ politician, ala ɲaa silanbaloolu, moo greedy, sunkaɲoolu, mennu ye a loŋ i be ali diŋolu la sooma le kasaara kaŋ, ka itelu diŋolu la sooma dadaa. Ali kana i lamoyi la. M bee ŋa a loŋ ne ko dookuwo meŋ keta Jammeh la waatoo la sanji 8 kono, biriŋ a ye bankoo taa, Barrow be tara la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, fo a kuŋo ye koyi, a te a dookuwo ke noo la. Because bankoo, moo le ka, i ka dulaa le dookuu i ye meŋ kanu. Aniŋ i ye balafaa soto a moolu ye. Barrow maŋ Gambia kanu, a maŋ balafaa soto Gambia diŋolu ye. Ali ŋa continue ŋa Barrow lamoyi. Ali ŋa continue, Gambia diŋolu, ali ali hakkiloo tu Barrow to baake. Haa, banku tiɲaalaa le mu de, aduŋ a be pareeriŋ ne ka Gambiya diŋolu kaŋ dammaŋ dundi, kaŋ dammaŋ bula, kaŋ dammaŋ kunseŋ ɲoo la puru a la nafaa. Bari Barrow 2026, do or die. Ɲiŋ bankoo be faliŋ na le. Ŋa taa. Man xam naa ne def yeneen liggéey yoo xam ne mosuma xalaat ne dinaa ko mën a def. Bari Gambia la duwaa le jaabita. Waaye ñaani waa P5 Gambia. Wo le ye a kendi wo dookuwo be ke noo la Gambia. Liggéey yooyu ñu mun koo def ci réew mi mu sotti. I ye a loŋ mansakee mennu tambita nuŋ. Mu ne nguur yi fi passé. Doolu ka a fo Silicon Valley. Ñii daan wax Silicon Valley. Doolu ka a fo Dubai. Ñii daan wax Dubai. Doolu ka tooroo fo a ye. Ñeneen ñi wax Singapore. Ntelu maŋ tooroo fo de. Ñun de tudduñ leneen fii de. Bari ntelu ko. Waaye suma nguur bi ma ne. Gambia be ke la bankoo le ti, a be ke la ɲontaŋo le ti. Gambia dafa nekk réew moo xam ne nii du am morom. Moo niŋ i be i la bankoo kaŋ, i ɲanta laa la i faŋ na. Nit ki soo nekkee ci sa réew da nga war a gëm sa bopp. Aniŋ i kuŋo fanaŋ ɲanta faa la le. Te da nga war a fees bopp. Aduŋ fanaŋ i ɲanta haaɲi la le fanaŋ. Te da nga war a ñeme. Niŋ i keta politicien fo i ye haaɲi de. Mu ne soo nekkee politicien foog nga ñeme. Politicien doo diyaamuta jaŋ. Mu ne am na politicien bu fi wax. A ko ŋa politicien meŋ ye a loŋ ko, mansakundaa dookuulaa meŋ ye a loŋ ko. Mu ne politicien ne li mu fi wax, mu ne ñu ngi dookuwo saboter. Te ñu ngi saboter suñu I ka oppose. Ñu koy oppose. A ko n ɲanta i bayi la le. Mu ne nañ leen war a dàq. A ko doolu ka ɲandiloolu ke. Mu ne ñeneen ñi di saaga. N ɲanta wolu le, ŋa loo wolu bee. Ñu dama war a taxaw ci loolu. Ŋa a fo a ye ko. Maa ngi ko tontu. N na mansakundaa kono. Ci suma nguur. Niŋ i sabita moo wo moo la. Képp ku ma yëg. I be sabotage le ke la. I be saboter. I be n na dookuwo le muru la kooma. Suma liggéey bi gaa delloo. N be i bayi la le, i be sara la. Dinaa la dàq nga dem. Ok, jaŋ fanaŋ a ye muŋ ne fo jaŋ? A ko diyaamulaa diyaamuta meeting la, m bee le ye a moyi ɲoo la. Ka a fo a ye ko i la mansakundaa kono mennu mu opposition ti jee, i ɲanta i bayi la le. Bari a be wo jaabi la a ko yes, niŋ a ye moo wo moo loŋ ka a fo ite mu opposition ti, i ka ate la mansakundaa criticize, a be i bayi la le, i te a sadaa daamiŋ. Ali i tuloo loo ɲiŋ fawara moo la de. Billahi, Barrow le ye a fawara. Feŋ maŋ Ibuliisa laanatullahi alayhi, feŋ maŋ a kunnoo kuyaa fo fawaroo. Hadamadiŋo ɲanta a faŋ jii la le. Ite, i be kuu wo kuu kono bii, bankoo diŋolu le ye a dii i la. A maŋ ke i la dinkendeyaa ti, a maŋ ke ko ite le baa fututa Gambia bee ti. No. Banku diŋolu le siita i jikita i la ka a dii i la. Bari i be meŋ kono, a samba niŋ hakkiloo la baake, because tili wo tili, niŋ Mansa Tallaa ye a bondi, a ka a tiloo boyindi le. Fawaroo, kunnakuyaa taamanseeroo le mu. Fawaroo, hadamadiŋo la labaŋ halakoo a taamanseeroo le mu. Because moo wo moo niŋ a ye a fawara, waroo mu Allah subhanahu wa taala doroŋ ne taa ti. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ ye a dendikoo duŋ, Ala ka i dooyaa, Ala ka i lapi le ka i jindi, ka i ke dooyaa moo ti duniyaa kono. Aduŋ inshallah, ɲiŋ bankoo kaŋ summa rabbi inshallah. A keta ɲaa la baŋ, a maŋ ke ɲaa la baŋ, Adama Barrow, i be ke la dooyaa moo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ Ala maŋ i deemaa, niŋ i siinoota ɲiŋ bankoo kaŋ, i kana taa suicide commit. Because of i be maloo niŋ niikuyaa aniŋ kiidee meŋ soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ŋa taa. Ali ŋa ali lamoyi Barrow la. Ɲiŋ ne ye a fawara. Ali ali tuloo loo fawara moo la. Allahu akbar. Ali ŋa taa. Bari n ka a fo NPP le ko, waaye man xamal waa NPP ne. Ali maŋ ɲaŋ na silaŋ na de. Mu ne bu leen ragal dara. Ntelu le mu mansa ti de. Yéenay nguur gi. Ntelu le mu mansakundaa ti de. Yéen a amee nguur gi. President Barrow te ɲiŋ bee ke noo la. Président Barrow du mën a def lii yëpp. Niŋ moo meŋ ye ali nani, a ye ali tooɲaa, a ye luwaa tiɲaa. Ma ne koo xam ne tooñ na leen, mu yàq luwaa. Wo fanaŋ le baŋ, ali ye keloo ke, m be ali kooma. Taxaw leen ngeen fekkee ne ci seen gannaaw dinaa ko def. President fula buka soto noo banku kiliŋo to. Ma ne ñaari président duñu mën a am ci benn réew. Ok, m be nuŋ ne moyi. A ka a la NPP supportersolu ke sukusukundi fitinoo kamma, ka a fo i ye niŋ meŋ ye ali neŋ, ali wuli, ali niŋ i ye kele, nte President Barrow be ali kooma le. Bari i si a loŋ ko, ɲiŋ bankoo de, m bee le taa mu ɲiŋ bankoo ti de. Bari Barrow la supportersolu, ali ali hakkiloo tu baake. Because niŋ ali ye keloo boyi moolu kaŋ, niŋ meŋ faata jee, Barrow dimi maŋ tara faa la. Niŋ i ye meŋ soo muroo la jee, Barrow dimi maŋ tara soo la muroo la jee. Niŋ i ye meŋ kaŋ kati jee, Barrow dimi kaŋ maŋ tara kati la jee. Wo la ali ali hakkiloo tu baake. Nendiroo, NPP nendirilaa jawoo bee be NPP le. Bari i maŋ a je Barrow ko niŋ moolu ye ali neŋ. Instead of a ye a la supportersolu yaamari ka a fo i ye ko, ali kana moolu neŋ. Bari a maŋ wo ke de. A ko niŋ mennu ye wolu neŋ. Bari what about wolu ka moolu mennu neŋ duŋ? Kaatu ŋa a je le i la dindiŋ fellombaloo, saayiŋ saayiŋ a taata Gambia, fo a bota jee, fo a maŋ bo jee, m maŋ a loŋ. Wo le tara ka moo bee neŋ. Bari a taata State House le, i taata, i ye a invite jee, moo bee ye naa a la picoo je le. Wo ye muŋ ne yita moolu la ka a je ko yaara yaara neŋ, moolu mennu ka moolu neŋ, i be NPP kono, Barrow le faŋo be i kooma, wo le ka i sembentuyaa. Ɲiŋ bankoo mu m bee le taa ti. Wallahi summa rabbi wallahi. Gambia diŋolu, NPP supportersolu, ali kana boyi i kaŋ. Bari niŋ i boyita i kaŋ ko, i boyita ali kaŋ ko Barrow le be i kooma, niŋ ali ye feŋ feŋ ke la, ali a ke la. I ye wo le deserve. Because ɲiŋ bankoo mu m bee le taa ti, ɲiŋ bankoo maŋ ke Adama Barrow baabaa taa ti, a maŋ ke Lamin Silla baabaa taa ti, a maŋ ke Ousainou Darboe baabaa taa ti, Gambia bee le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Wala niŋ moo meŋ ye a miira ko i ka i faŋ sisoo konkoŋ ko ite le taa mu ɲiŋ bankoo ti, i be i faŋ ne neenee kaŋ. Ɲiŋ bankoo mu bankoo diŋ bee le taa mu. Ousainou Darboe la wuluulaalu taata Gambia ti. Adama Barrow la wuluulaalu taata Gambia ti, because niŋ i ye a je ŋa wo fo, moo te naa tambi la wolu la koteke. Puru ka a yitandi moolu la. Lamin Silla la wuluulaalu taata Gambia ti. Gambia diŋo bee le taa mu Gambia ti. Waraŋ moolu kana loo, i ka fitinoo, i ka dimbaa duŋ fitinoo la. Feŋ maŋ tara dimbaa duŋ kaŋ fitinoo la, fo mansakewo meŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ bii, a ka ate le mu Gambia la ɲaatonkoo ti. NPP supportersolu, ali si ali hakkiloo tu baake. Because Barrow kana bulu tulumaa maa ali kuŋo la. Because ɲiŋ bankoo, niŋ ali ye moolu neŋ, moolu be ali neŋ na le. Niŋ ali ye keloo wulindi moolu kamma, moolu niŋ ali be kele la le. Niŋ meŋ kuŋo tuta jee, wo ye tu jee, niŋ meŋ bota, wo ye bo. Because ɲiŋ bankoo, oppositionolu te ke la ɲiŋ bankoo, ke bankoo ka moolu provoke, ka moolu intimidate. Ko because mansakewo le be ali ɲaato, wo le be ali kooma. Bari a ye wo le declare saayiŋ, ali wuli, ali ye keloo ke, nte le be ali kooma. Ali be moolu tara la jee le. Ali be a loŋ na ko ali be mennu attaque la, wolu fanaalu maŋ ke moo baa futuubaalu ti wo. Ali ŋa taa, Barrow, i be fitinoo wuliŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow. Niŋ a wulita luŋ wo luŋ, Ala maŋ a donko laa i kuŋ kaŋ, kiilaa horomoo niŋ a barakoo saabu la. Président Gambie la am. Anduŋ bii Gambia la président mu bii. Mu ne tey jii président Gambie. 2026. Fii be inshallah 2026. President Barrow Gambia la. Président Adama Barrow mooy président Gambie. Niŋ mu party leader ti fanaŋ. Waaw, pour nekk parti leader ga. Walla niŋ mu organisation la leader. Wala nga nekk mbootaay organisation. President Barrow la président. Président Barrow mooy sa président. So bii niŋ i ye problème wo meŋ soto. Tey problème boo munti am. I ka bo nuŋ n na police station. Suñ police station foofu la ñoo daw. Niŋ i kuuranta. Soo feebaree. I ka bo ka taa n na lopitaanoo. Lopitaan yi foofu la ñoo dem. I be kayitoo meŋ na. Fii foofu la kayit. I ka taa n na mansakundaa. Suma nguur gi la ñoo dem. I si ke noo président. Kon yow naka nga mën a nekkee président? Wo te ke noo la. Loolu du mën a am fii. Anduŋ n te soŋ na a la. Te duñ ko nangu itam. N lafita n na démocratie taama. Dañ bëgg suñ démocratie. Ok. Ali tuloo loo, wo le ye a ke Afrika la kuwo balafaa warata baake. Barrow tuma jumaa, fo a ka a fo moolu, oppositionolu ye ko, ali ka bori, ali ka taa n na police stationolu to. Ali ka taa n na lopitaanolu to. Ali ka taa n na janni. Ɲiŋ ne ɲanta a yitandi la Gambia bee la Barrow te kuu kalama. Nte maŋ a loŋ fo a ka taayi le saba baŋ, fo nduŋ dindiŋ kuuraŋo le ye a maa. I don't know. Because keebaa kotoo mukallafoo meŋ ka loo duniyaa bee teema. Niŋ i diyaamuta, hani suusula dindiŋ ka a loŋ ko, you know, you don't get it. Police stationo be ke la ite taa ti ɲaadii le? Lopitaanolu be ke la noo ite taa ti ɲaadii le? Tumoo meŋ na ite bi naa la i ye wolu tara looriŋ ne. Ite bi taa la i ye wolu tu looriŋ. Wolu be ke noo la ite taa ti ɲaadii le? Ite be wolu kumandi noo la ɲaadii, ite le taa mu wolu ti? How? Police stationo, bankoo la taxpayer kodoo le a loo. Wo police stationo, policeolu mennu be dookuwo la jee, ite buka i joo, banku diŋolu le ka i joo, i ka wolu mennu gaara walle. Wolu la taxpayer kodoo le ka wo policeolu joo. Lopitaanoo meŋ loota, bankoo la kodoo le ye a londi, mennu be dookuwo la jee, banku diŋolu le ka i joo, ite buka wolu joo, wolu buka bo i la poosoo kono. Wo le ye a ke Barrow la kuwo balafaa warata baake. Nte maŋ a loŋ muŋ moo siifaa le mu ɲiŋ ti. This is very sad. Président muumee de, a ka loo, a ka diyaamu, hani dindiŋ korotoolu ka a loŋ ko ɲiŋ maŋ tara i kalama. Police stationo be ke noo la ite taa ti ɲaadii le? Lopitaanolu be ke noo la ite taa ti ɲaadii le? Tumoo meŋ na ite ye wolu tara looriŋ ne, i be faa la le, i ye i tu looriŋ fanaŋ. I ka i sisoo konko wo la muŋ na? Wo le ye a ke Gambia diŋolu, before it's too late. Nte be yaamaroo meŋ dii la Gambiyankoolu la, ali ali la bankoo bondi Barrow bulu, janniŋ a be fitinoo duŋ na n dammaŋolu teema. I ye a loŋ niŋ hadamadiŋo jawuyaata, a ye banku diŋolu koŋ, a ye baŋ, a maŋ lafi bankoo la, a ka fitinoo le coko-coko banku diŋolu teema. Baroo be meŋ bee ke kaŋ teŋ, a ye n dammaŋolu fitinandi, n dammaŋolu ye duŋ ɲoo la. Puru ate si continuer noo a ye ɲiŋ bankoo mara. Gambiya diŋolu, ali ŋa kewuyaa. Baroo be ɲiŋ kuma kalantaŋo meŋ bee fo kaŋ ɲiŋ a la ɲiŋ too kono la. Baara ferryoo jiibee, ferry kendoo faŋo to. Almost a ye karoo sii, i ye ferryoo bee stop, i ko i be ferryoo dadaa kaŋ. Ferryoo dadaata luŋ meŋ, luŋ meŋ i ye a bula baa kono, ko i ye a dadaa le de. Wo samandaa fo wo luŋ faŋo la, a ye boroo daamuta, wo luŋ faŋo ferryoo paaneta koteke. Gambians are losing millions. Bari Gambiya diŋolu meŋ ye ntelu batandi, Gambiyankoo niŋ a be meŋ kono, daa kooloo diyaamu tili fula saba, a ka a daa bondi wo la kuwo to le. That's it. Niŋ i ye a je Baroo be ɲiŋ kuma kenseŋ fo bee la teŋ, OIC tiɲaaroo niŋ suuɲaaroo meŋ bee ke la jee, aniŋ kodi baatarayaa tiɲaa meŋ ke la jee, i be moolu ɲinandi kaŋ wo la, a fele Gambiya bee be ɲina kaŋ wo la fereŋ. Mamadi Jah ye motoolu saŋ cost less than 6 million. A ye a waafi Gambiya diŋolu ma 12 million. Wo kodoolu felenti, ntelu be naa Mamadi Jah joo la le double. A ye moto kiliŋ dii moo la, ntelu be a joo la moto fula. Gambiya diŋo bee ye dee wo la. Filaŋ bii Barrow la ɲiŋ kuma kalantaŋ fo ɲiŋ meŋ a be a la bankoo kaŋ, bii moo bee concentrate wo la, because i ye wo le loŋ. Barrow ye a loŋ ne Gambiyankoolu, niŋ i lafita i daa bondi la kuu doo to doroŋ, i ka kuu doo le taki. I ye a je, aduŋ UDP nkoolu le ka ɲiŋ bankoo la kuwo kele. Barrow ye wo loŋ ne, wo le ye a ke niŋ a wulita, niŋ i ye tiɲaaroo ke, i ka funti le, i ye rally kumandi, wo ye yaayi yaayi, i ye tara Ousainou Darboe gaarawaale la, i ye tara Ousainou Darboe attack la. Because UDP nkoolu mennu ka Barrow kisi kisi ka accountability ka a la suuɲaaroo niŋ a la kuriyaa yita bankoo diŋolu la. Niŋ i ye Ousainou Darboe niŋ UDP maa, n ka ɲina le, n ka ɲina m be meŋ na n ka wo bula le. Ŋa wo page soroŋ, ŋa jump, ŋa taa Barrow nooma. Bii wo le be keriŋ. OIC tiɲaaroo niŋ suuɲaaroo niŋ nakaroo meŋ bee ke la jee. A fele biriŋ a ye a la ɲiŋ so-called biroolu yeloo daamuta, n fele ɲinata wo bee la. Saayiŋ m be a nooma wo le la, m be a jaabi kaŋ wo le la, including me. Wo le ye a ke Gambia, ntelu, we still have a long way to go. Bari m be meŋ fo la ali ye doroŋ, Gambiyanoolu, ali la last chance, wo le mu 2026. Niŋ ali sonta Barrow survive ta ali bulu la, ali maŋ Barrow la ɲiŋ mansakundaa kuruŋ, ali ɲaa silanbaloolu, ali maŋ ali la bankoo taa i bulu la. I succeed ta ali bulu, i siita ɲiŋ bankoo kaŋ. A koleyaa, a masiiboo, a siidooyaa, a te fo la moo kooma, laabuŋ na jani buka fo daboo kooma. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. Gambia, wake up! Gambia, time now or never. We have to stand together ka make sure Barrow la NPP mansakundaa 2026 must be end. Anduŋ Alamaa, Mansa Talla subhanahu wa ta'ala, Barrow la mansakundaa, Alamaa Ala ye a daŋ 2026 December 4. Allahumma rabbana amin. Gambia diŋ, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ali baadiŋmaalu Lamin Silla, Bronx, New York, m be a fo la Gambia diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.